s'emplit d'un encens aux effluves de mort. Un piano désaccordé pleure sur son sort. Le vent s'engouffre dans les couloirs du néant. Le mal s'éveille, immense et terrifiant. Sous le ciel nocturne où l'âme s'asphyxie, il tisse un retors fin, une étrange amnésie. Par des miroirs de nacre aux lueurs de phosphore, il promet l'Orient et les jardins d'aurore. Il est l'alchimiste de l'ombre et du vice, mêlant dans sa coupe un miel de sacrifice. L'enfant boit l'élixir, ivre de sa candeur, sans voir que le bourreau guette sa splendeur. Il porte le manteau d'une fausse noblesse, dissimulant le fer sous des gants de satin. Il flatte la pudeur avec une caresse, pour mieux précipiter le plus noir des destins. Le rapace s'avance en dandy séducteur. Chaque mot qu'il murmure est un poison trompeur. Il déploie sur la proie une aile méphitique, faisant de la débauche un hymne romantique. Le sang des lys vient maculer le marbre froid. Un frisson de terreur s'empare de l'effroi. On entend le froissement des plumes dans l'abîme. Le ciel se fait complice de cet infâme crime. Les astres s'éteignent sous un voile de soufre. Le cœur de l'innocence bascule dans le gouffre. Oh, vautour de l'idéal, roi de la pourriture, vous buvez la lumière en chaque créature. Votre Éden n'est qu'un trou, un caveau de splendeur, où l'enfance s'éteint dans un cri de stupeur, dévorant l'innocence au banquet du néant. Vous riez du malheur au monstre géant, banquier de la charogne et de la pureté. Vous tuez l'espérance avec autorité. L'alcôve de velours devient une géhenne, où le monstre s'abreuve à la sainte gangrène. Les rideaux de brocart cachent l'atroce effroi d'une fleur que l'on brise au gré de sa loi. Le paradis promis n'est qu'un mur de décombres, où s'agitent hagards des bataillons d'ombre. Elle implore le ciel, mais le ciel est de fer, et chaque baiser doux porte le goût de l'enfer. Ils accourent en foule au parfum de la plaie, ces derviches du vice au regard sidéré. La chair est un festin, une coupable futaie, où les oiseaux de nuit se tiennent fédérés. Aucun remords ne vient hanter leurs becs avides. Ils contemplent le vide avec des yeux arides. L'innocence est pour eux un mets de joie sanglant, qu'ils déchirent de concert d'un geste nonchalant. Oh, vautour de l'idéal, roi de la pourriture, vous buvez la lumière en chaque créature. Votre Éden n'est qu'un trou, un caveau de splendeur, où l'enfance s'éteint dans un cri de stupeur, dévorant l'innocence au banquet du néant. Vous riez du malheur au monstre géant, banquier de la charogne et de la pureté. Vous tuez l'espérance avec autorité. La carcasse s'étiole au bord du précipice, offerte au froid mépris d'un éternel complice. Ils s'envolent au loin vers des cieux plus cléments, chercher de nouveaux cœurs pour d'autres tourments. La fable se poursuit dans l'horreur des réseaux. Le vautour guette encore le vol des petits oiseaux. L'idole est en lambeaux, le jardin est de cendres, et le mal patiemment continue de nous attendre. Regardez, la charogne étalée sur le lit, la fleur du mal fleurit quand l'innocence
l'innocence fuit. C'est le triomphe obscène de la nuit sur le jour. Le paradis promis n'était qu'un noir séjour. Satan rit dans l'alcôve et compte ses deniers. Nous sommes les témoins de ces jeux carnassiers.